Nyamira stokomerana amono musaki uitwa mangana ama ya job mangi agenda tokobaga kubwatia oroboti kubwatikana no muswado yo nyara kobago kubekwa ase bunge county ya Nyamira sekerenga ekenekerengete kumurusia abisyo mugavana we county yo Amos Nyaribo ase kubwatikana ba MC abanyara tokobako iro muswado batebere niga Nyariba nyare kobago tumia abisi ebobe igati ya mamocha mange ayo kerokende bagenda tokobago yo kwanera ime county eyo ya Nyamira omusaki uitwa job mangi tigatwerere amange ayagende tukurase county ya Nyamira. Ebirengereri nigo bigendetse kurwegwa igoro muswada wo kugania kumurusyo mugavana bwe county Nyamira Amos Nyaribo kurwase kerogo ana ogutiemana kero chieri chigutiemana botambe bunyanzi yaboko bokore mara no bunyanzi mbali twagete chikura anse bagambe elio barore tokonya abantu baitu egati abagaka kurwase bunge yakitutu masaba nigo basabire aba MCA no mugavana utwara okuigwanana nande tokoboriga tigabaruri baga emeroberie meao yokogayana ekore gasi bamawike step yokurusha mugavana office no rego gikunyarekana lakini muntu nabagaka babuge tutu twakanire mugavana tabaskurusu office through impeachment banje bareta abagaka be kanisa abarayi be kanisa bagayana manganaya asenjira y'ubuororo tayiye gutiembana asebateba ogotsaibwanana noko ngusana nigo korachi koirania amagenderero maega ase county Nyamira abagetutu ekiagera tobwate meroberio tutagete nyagitari igorwe ekonya abantu baito twamanyire konyoranga batagete ko imbicho mugabana bagocha ko imbicho mugabana gobana abantu baito mbari go chandika totegemeta ase nyagitari yakeroka ntoko market ngondi obugambe bware kwera ntoko market Nyaribo kada kode miaka 5 totebe ngaki genda geti lakini okuba tutarabulibwa ntoko taka omugabana achandwe asega cyakora inde kurigereria amamocho omugavana bwe county Nyamira abekeire nabo igo aba MCA gosangereria ebirengereri byabamenyi batarachi gukwanera enganeye simbataite ko imbiche governor chi point inchire barwete kianda etogosa abantu buna bamenyi babo getutu barato tiga turasoma chi point echikianda to understand tomaye ko batebi ngabano go ahead genda mu imbiche governor omugavana office tigaba MCA bache badotebya mu mojo y'umugavana tomaye ko ba inge bago kigokorera umugavana ensemo yaye omu MCA we odi arigo manyambike gisesa nigasabire omukonyi umugavana James Gesami wesokya nakoralia asate neine igoro yenganeye inganje chairman y'umugavana nande majority group ya assembly ya Nyamira twakwane no mugavana nande na moboli nande na motebiri impeachment motion yeri tigache asi assembly achero monyene usatume aba wakili ba assembly ba so that ba respond to the issues chirere as impeachment motion njemboli omuske deputy governor Dr. James Ondicho Gesami aya samangana yanga yole ekero omoneno ogo okuruku umugavana aminyoki gu bakoliga muire ayo mo deputy governor ito Dr. James Ondicho Gesami ngayora samangana ya impeachment igora mo naba MCA bari bataite serikali yegendeka oseigora mo naba MCA bari bare SID yende egotetea serikali yomuske Amos Nyaribo nande mboli ngana Yamono omusaki uitwa mangana